I hui ngā rangatira o Ngāpuhi ki te Minita hou i ngā take Tiriti i te rā nei. Koia te hui tuatahi i waenganui te kāwanatanga me Ngāpuhi mai rānō i te marama o Pipiri, arā i te wā i whakatārewahia ai, i whakairihia ai e te kāwanatanga o mua ngā whiriwhiringa mō te tono raupatu a Ngāpuhi. Hei tā Andrew Little, te Minita hou, e tūwhera ana tōna ngākau ki te taunaha ara hou e tutuki ai te tono raupatu a Ngāpuhi. Engari āe rānei ka kitea e Tūhoronuku me te Kotahitanga he rangaawatea e ahu whakamua ai te kaupapa. Nei rā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura. Ko te Kotahitanga o ngā Hapū o Ngāpuhi te rōpū tuatahi ki te kōrero ki te Minita. We want to acknowledge your two presence questions that you may hopefully will figure out where things will go from the meeting, first meeting that you'll have with us. Engari ko te pātai nui, ka taea rānei te whakakotahi i ngā hapū katoa o Ngāpuhi? E mārama ana te huarahi kia anga mua ai a Ngāpuhi, ko Maranga mai, ko te kaupapa i i hangangia ai e ngā ringaringa o Te Kotahitanga me Tūhoronuku katoa. I kōrero tahi hoki te Minita me Tūhoronuku. Kua roa tēnei rōpū e whakahau ana, kua whiwhi kē ia i te mana hei kawe i te kerēme ki tōna whakamutunga. E kore au e mea ko te katoa o mātou hiahia ka tatū. Kāore. Engari he tīmatanga noa iho tēnei. Kia taea e mātou te whakaatu ki te Minita i ngā mahi kua oti nei i a mātou te mahi, ki te huarahi i para a Tuhoronuku mai i te tīmatanga o te kaupapa nei, tae noa mai ki tēnei wā. Tōna 8 tau tēnei kerēme e taupatupatuhia ana. E ai ki ētahi pūrongo, aua atu i te 10 miriona tāra kua whakapauhia mō te kore hua. Ēngari nō te ekenga mai o te Minita hou, Kua tae anō hoki he tūmanako hou. E tino hari ana mātou kua tae mai te Minita Little, ngā Minita Nanaia Mahuta anō hoki, i tae mai, i whakarongo, i whakawhitiwhiti kōrero, i rongo. He mea nui tēnei i te take kua roa ake e tārewa ana i te kaupapa nei. Tēnā pea mā te tirohanga o tētahi atu ki te kaupapa o ō mātou kerēme, kei kitea tētahi pīwatawata he putanga mō, mō Ngāpuhi. Ki ngā whakapae, neke atu i te 250 miriona tāra te uara o tēnei kokoraho tiriti. Kua oti kē ngā rōpū e rua ki te mahi tahi, nā, mārama ana te reo i roto i te hui te rā nei, me anga whakamua e te Minita, e te Kāwanatanga, tautokongia mai a maranga mai. E taea e Ngāpuhi te mahi tahi, me he ngākau nui atu kia tatū ai te kaupapa. He maha ngā mahi kei mua i te aroaro, engari ko te mea nui i tēnei rā, kua puare mai anō Ngā whakawhitiwhitinga kōrero. Iruere Rerikura, Te Karere.